Ég vild að þú væri ein hjá mér, en þú ert nú óra lang frá mér. Jóla tré stendur streng, allt er á sínum stað. Þá fyrst finnst mér það ekki fullkomna. Á meðan bóð jóla lausingja eru kökk í hás, fæti að kynja. Hérðu, við erum orðið jafn stóri núna. Þú erum stækka rosalega sér. Vá, hérðu, við erum eiginlega jafningjar núna. Hérðu, hvað er að gerast hérna? Skýrðu þig. Hérðu, við erum að klára að lægja þarna búið. Þetta bara heldur áfram að síga. Ég bara veit ekki hvað ég að gera þessi. Þetta er eitthvað dán, þetta er eitthvað þunglindur. Þetta er svo sorgleitt lag. Ja, þetta er sorgleitt lag. Kennst ekki upp aftur það? Hvað er í gangi hérna? Er ekki hægt að gera hvað? Ertu farin? Nei! Ertu farin? Halló! Björgvin! Við þurfum kraftaverkna til þess að ná dán.